Кулленхи пурнӑҫра сиксе тухакан йывӑр ыйтусене татса пама чылай чухне юрист канашӗ кирлӗ. Ҫак пулӑшӑва «Юрист пулӑшӑвӗ халӑх валли» проектпа килӗшӳллӗн тӳлевсӗр илме май пур. Ҫак проект тухӑҫне ҫавра сӗтел хушшинче сӳтсе яврӗҫ. Юристсем татса пама пултаракан ыйтусем чылай. Вӗсемпе кулленех ҫынсем сӗнӳ-канаш ыйтма килеҫҫӗ. Ветерансем, инвалидсем, тӑлӑха юлнисем ҫак тӳлевсӗр пулӑшӑва кулленех илме пултараҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑха тивӗҫменнисем вара «Юрист пулӑшӑвӗ халӑх валли» проектпа килӗшӳллӗн пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Алимент укҫи шыраса илме май ҫук-и е хваттерпе, пурӑнмалли вырӑнпа, ҫӗр лаптӑкӗпе ҫыхӑннӑ ыйту-и. Мӗнпур ыйтӑва ҫынсем асӑннӑ проектпа килӗшӳллӗн тӳлевсӗр татса пама пултараҫҫӗ. Акцие пуҫаракансем ҫитес вӑхӑтра ыйтусен калӑпӑшӗ хутшӑнасса кӗтеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Чувашкредитпромбанкран лицензине илнӗ май укҫа хывакансем юрист пулӑшӑвне илме пултарӗҫ. Проект хута кайнӑранпа специалистсем муниципалитетсене 26 хутчен тухса халӑха пулӑшу пама пултарнӑ. Чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗнче вара Раҫҫейӗпех ачасене юрист пулӑшӑвӗ памалли кун иртӗ. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери ачасен кунне халалланӑ. Тӑлӑхсем, сусӑрсем, йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисем тата вӗсене саккунпа килӗшӳллӗн пӑхса тӑракансем юристсемпе канашлама пултарӗҫ. Ҫавӑн пекех ача усрава илес текенсене те йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев.